Good job, Yoshi. Drink milk. The same time, eat ng feeds. Independent na yan, hindi na magdatoto yan kay mama. Pati ang botchok. Botchok! Botchok! Yan na si Giboy. Giboy, ito naman. Ah, Giboy. Drink na milk. Good job, oh. Good job, Giboy. Drink na ng milk. Oh, si Kuya Yeko, extra. Extra ang Kuya Yeko. Kuya Yeko, extra. Oh. Gising ang mga leon. 3 o'clock. 3 a.m. Guto, mga leon. Mga baby lion cats. Yoshi. Bachok. Bachok. Giboy. Giboy. Opo yung yeko. Ano ba awat? Nilungling siya ng milk. At uno, what drink milk? Oh, mama. Mama. Eto sila sa madaling araw. Ay, makikiinom mama, suya ate. Miso. Bye-bye. Bye, kids.